tardi, bo tardi, bo tardi, bo tardi, bo tardi, bo tardi. Mozinho, kabelu N tene sima ken dodu. N ta pera ma tudu ken sta dretu, ma tudu ken pasa bon festa, kela ki é bon. Mozinho, oxi N tene, N ten un dos konbersinhu pa nu papia. Kabelu ia meste tra otra vez. Ma N ta tra já já li, kabelu meste baxa di riba. Bon genti, si N ta pera ma nhos sta tudu dretu, ma tudu sta na pas pa nos tudu. Pas é un kusa ki é bon. Si pa nu sabe pa nu tene pas ku vida ku saúdi é kel la ki é bon. Oji N tene un pikenu konversa ki N ten fla pa mi pa nos tudu, pa nos tudu. Pamodi mosinhu, nho ta sabe ma Deus aves ki da-u un kusa bon, ma aves nu ta kaba ku perde-l. Nos ki ta perde. Aves Deus ta da-u un algen ki aves Deus ta da-u, N ta fla di nos, aves Deus ta da-u bon mudjer, ta da-u bon bon algen na bu vida. Mas pa bu fika ku kel algen bu ten ki ta ruspeta, bu ntende? Bu ten ki ta toma atenson. Nos nos tudu nu ten ki ta toma bon atenson di txeu kuza ki nu ta tra dentu boka, nu ta fala na redi sosial. Nu ten ki ta toma bon atenson. Pamodi, un sinhor dja rapara un kuza ki na redi sosial é sô palhasada ki nu ta sta nel. La nu ta ofende, aves nu ta ofende algen ki más gosta di nos, aves nu ta ofende algen ki sénpri ta preokupa ku nos. Nhos ta intende? É pur isu ki N ta fla nos tudu, nu toma kuidadu ku redi sosial, nu toma kuidadu ku u ki nu ta pâpia. Pamodi na redi sosial la ten monti bazofu, na redi sosial la ten un monti, na redi sosial la ten un monti. Ten munti bazofaria mas pa un redi sosial tudu omi é solteru tudu omi é bazofu tudu omi é makriadu tudu omi é keli é kela nau mosi ki ta konta é pesoalmenti é realidadi pamodi dja N dja N di aves bu ta sta na redi sosial bu ta fala munti konversa bu ta kaba di pujulika algen ki ka ten nada aver ku isu ntende aves bu ta sta na dja N oia algen na redi sosial bu ta bu ta bu ta kaba di su ka toma kuidadu su ka toma kuidadu bu ta kaba di perde algen ki ta gosta di bo. Aves na redi sosial bu ta aves nu ta nu ta nu ta papia ti ki nu ta sai di kaminhu. Pamodi na redi sosial tudu algen é bazofu, tudu algen é bunitu, tudu algen é solteru, tudu algen é é é bon algen. Bu ta intende? Aves nau, si nu toma kuidadu. Pamodi bon algen sta dintu di nos. Bon algen ka sta na papia na boka. Bon algen ka sta li sin pa mi fla na redi sosial pa N fla ma mi é brabu ma nau, ma si ki ta konta kel dintu bo. Ki ta konta dintu bo. No nu toma kuidadu, pamodi aves nu aves nu ta nu ta rinka palavra di nos boka, aves nu ta aves nu ta koba te nos kabesa, nhos ta ntende? Pur isu dja dja N oia munti algen di nos na nos nu ta faze redi sosial, mos aves nu aves nu ta abri boka nu ta papia un konbersu ki si bu xinta bu pensa ta dau burgonha bu kabesa, nhos ta ntende? Pur isu ki N ta fla nos tudu ki sta nos tudu nu sta na mundu, mos no nu ruspeta nos kabesa, no pamodi talves nu ta tene algen ki ta gosta di nos, ta gosta di nos ki ka ten nada aver ku nos porkaria ki nu ta fala, nhos ta ntende? Aves bu ta sta li nsin, bu ta bu ta papia, bo isu, mas akilu, mas akilu. Bu ta kaba di magua algen ki ka ten nada aver ku kel ku ta papia. Pamodi? Aves nu ten ki ta pensa primeru antis di nu fala na na nos video. Dja N analiza, dja N ba ta odja, dja N odja algen ki ka ten nada aver ku videos. Algen na videos ta papia, ta prejudika, ta prejudika, ta magua kel algen. Bo ta ntende? Pamodi na redi sosial tudu algen é riku, tudu algen é bazofu, tudu algen é bunitu, tudu algen ta da fidju kumida, tudu algen ta manda sima dinheru, ma afinal é so mintira. Afinal kel-la é sô palhasada, é sô konta mintira, é sô é sô papia. Agó, la ki da un kazu ki família gosta di nsin, ki da un kazu ki bu ten prubléma ku algen ki gosta di bo, dipôs bu ten ki fla, Pô, sabe N ka fase, bu ten ki odja pa tras. Má nu ten ki ta pensa primeru pa faze txeu kusa, txeu kusa. Ami N oja monti algen na ta fla na redi sosial, ta panhadu ta prubléma pa rua. Ntende? Pur isu ki N ta fla nos tudu, ma si no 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 redi, nhos ka ta oja ma rapaz di Mérka tudu ta fla ma es ten dinheru sima pai. Ma el dadu 10 zeru la Kau Verdi. Bu gosi nga ten papia di bo, nga ten papia di otu kusa. Nen li sime, N ta blokiau gosi li, pa N blokiau propi. Asi nunka mas bu ka ta bu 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 ka ta bu ka ta txoman di levianu. Mi N ka txomau li. Asi, ma N blokiau ka ten mas. Mi N ka kre ningen pa ben kobal nisi. 2023 N ka ten ku pasa. Mi N ka ta fla ke un kusa ki é realidadi. Mo si, nhos oja li. N ka ta fla ke kusa li. Mo, no toma kuidadu. Di di un munti di munti di pamo na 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 tinha rapara un kusa na redi sosial mosinhu no tudu algen é sepa al bazofa tudu algen ta da fidju kumida tudu algen ta ten dinheru tudu algen ta da mudjer amor ta da karinhu tudu algen é brabu so mintira mosinhu so mintira so mintira kel la nta konta nhos so mintira pamodi é ka kel ki no nu ta papia na nos boka ki nu ta fasi nau mosinhu papia na boka ka nada aji ki tudu. Mi N oja monti omi ki ta fla, Ami nha fidju N ta da kumida, ami N ta da mi mudjer, N ta fla kel, N ta fase kel-la. Otu ta durmi na kavi. Bu ta intende? Otu nen ka ta papia ku mudjer dentu kasa. Bu ta intende? Otu ta ten alves más di anu ka ta papia ku si fidju. Pamodi na redi sosial, bu ta oja algen na redi sosial di sin ta ben ta koba kunpanheru, ta ben ta ta di koba, ta disprezia. É pur isu ki N pui un fotu di di un katxor, porta abertu, es ta papia tras di tras di spedju si, di vidru, es ta pidi mata kunpanheru. Ma pesoalmenti ta ba ta ba da kunpanheru ba more. Pur isu ki N ta fla mosinhu, no nu kuidadu ku redi sosial. 2023. N ta kre pa nu ben tudu ku pas, ku amor, ku karinhu, ku sosegu. Ku sosegu, kel-la ki é bon. Na 2022 li sima sin, algen ta koba kunpanheru sima ki bo bu ka ten mai. Algen ta koba kunpanheru, ta ta dizeja fidju di algen mal sima ki bo bu ka ten fidju. Mosinha, kel mesmu kusa ki bu ta dizeja na nha fidju, ki Deus poi dau kastigu ka na bu fidju. Bu ta oja algen, dja N oja algen ki dja ten más di más di un anu, más di sinku mês ka papia ku si mai. Ta ben na redi sosial ta fla mos onti N papia ku nha mai N baza-l di dinheru. So mintira mos. Nos boka nu e sai pa nu uza-l pa nu kume karni, pa nu namora, pa nu pa nu txupa txupeta, pa nu pa nu mama zekinha, pa nu papia kusa bunitu. Ma no, nu ta uza-l so pa nu bu ta algen ta ben na redi sosial ta fla si, ba fase bu mai ta kusa ki bo bu tene bu mai. Bu ta fla isu ma bu ta koba algen, bu ta koba algen di tudu palavra. Mosinhu, no nu konporta komu un ser umanu, mos. No nu konporta. Djoli, é sima u ta dizeja-m pa N móre, si ku pode móre. É si ku ta dizeja-m pa N dodu, si ku ta dodu. É si ku ta dizeja-m pa N ka ser filis, é si tanbe ku bo ka pode ser. É pur isu ki nu ta fla, mosinhu, aves nu ta, aves, aves nu ta kuspi na mesmu pratu ki nu ta kume. Pur isu ki nu ta fla nos tudu, mosinhu, no, no na mundu nos é ka nada nau. Nos é ka nada. Pur isu ki N ta fla nos tudu, nu toma kuidadu ku kel ki nu ta dizeja algen, nu toma kuidadu ku kel ki ta tra na boka. Sta munti algen na mundu, ten munti algen ki bu ta oja, tudu é bazofa, é brabu na redi sosial. Pesoalmenti, é sima bu ta oja munti algen na redi sosial, bu ta oja tudu makiadu, bunitu, pa tudu ku ankuladera. Bu ta oja pesoalmenti, bu ta pensa fri da kadera. Bo ta ntende? Nhos diskulpa N fla nhos kel-li. É si ku ta oja tudu algen na redi sosial, tudu bunita, rostu tudu rabokadu. Bu ta omi tudu dja prinda na karu ku ta pensa el ki ta fasi karu. Ma nhos pergunta se ta po kumida na kasa. Nhos pergunta se ta sabi di si fidju ke ta pari. Nhos pergunta se ta se ta sabi. Nhos pergunta se ta fala si pelo menos se ta fala ku si fidju. Otu nem fidju dintu kasa ka ta ka ta da kumida. Munti makaku beju ta da fidju di otu omi pa fora kumida ka ta da si fidju. E por isu ki N ta fla munta ki na redi sosial tudu e brabu. Tudu é brabu. Nho, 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 nho rapara, mi ka bazou frenu, nho rapara ma mi, ma mi nha vídiu ki N ta fase duranti 2022 ti finda. N fase nha vídiu ora ki N ta sai di trabadju. A ki N sai di trabadju N ta fase nhas vídius. Úniku algen ki rapara ma N ta, ma N ta trabadja é so Juzé, ki nhos ta fla di mintirozu. Alvês ta izajera tanbê. É pur isu ki N ta fla nhos, kel-la ningen ka ta odja-m a ki sai di trabadju pa fla si, Ué, kel buru ta trabadja pa e mata kabésa. Ningen ka ta fla. Ma tudu algen ta fla si, Ah, Nelson sta ta pâpia mal di ómi. Ti oji N ka fala mal di ómi. Ti oji N ka fla ma ómi ma é santu na igreja. No, ke ten ómi bon, ten ómi ka bon. Nhos sabe ma sta un munti di nhos ki nhos ta ten mininu, nhos nhos ka tra kumida. Munti di nhos, nhos sabe ma sta ten mudjer dintu kasa, nhos ka ta sabe di mudjer. Nhos sabe ma mi N ka ta fla nhos verdadi. É ka tudu. Ten un munti mudjer tanbe ki ka bali, ten munti ómi ki ka bali. É pur isu ki N ta fla nhos, nhos toma kuidadu ku munti. Ultimus tempu li, N oia munti algen ta kexa, Ah, N kontra ku tal algen, ke tal algen e diferenti. Ma sinhor, ningen e ka diferenti. Ka nhos kumpara rostu ku korason. Bo ta intende? Korason e un kusa ki nu ka ta odja. Mas, pa N fla un kusa, nos, kauverdianu, ala nu ta konfundi ku ke ki nu ta odja pa tras. Nu ka ta, nu ka ta, nu ka ta preokupa ku kel ki e realite. Ten un munti makaku bedju ki ki ba ka nha ten papia, nha ten papia kel li tanbe. Nha ten papia tudu mostradu di rapasi di Merka ku rapasi di Holanda ku paranoia ki es fasi la Kau Verdi pamodi ki un kusa li sta feiu. Nhos oia un kusa. Mosinhu, nho rapara un kusa. Ka mi ka nada ku mi. Mas verdadi ta ben ben tudu atras. Ma omi ta manxa ta trabadja dintu di di Europa na friu na friesa. Ku kasa pa e konpe, ku fidju pa e da kumida, ku mai pa e sabe del, ki sa bedju, ku mudjer dintu kasa pa e sabe del, ku si vida pa e fase. Omi ta sai ta kanba Kau Verdi, algen grandi nen ka pikinoti, ami N ta, anhos nhos, anhos é burgonha kauverdianu. Omi ta ba gasta 300, 400 kontu pa fladu ma bo é brabu. E kulpadu, sima ta fla rapaz di Merka ta mostra dinheru. Rapaz di Merka ten un kulpa, é dinheru ku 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 bebida ke ta mostra. Bo ta intende? É kela, ta ba fasi ba sufra, mes é riku. É ba Kau Verde, é ba é ba na na bebe posta, kai ki ganha, ki ki é patron na bebida. Mosinhu, abo é abo abo é patron na bebida, abo é patron pa ganha bebida na na Kau Verde pa fin di anu, ma abo é ka patron dentu kasa pa bu karni na kasa. Abo é ka patron pa bu da bu fiju kumida. Abo é ka patron pa kuida di bu mai ki pariu. É kel-la ki N ta fla nhos, anhos é ton buru, nhos é ton tolobasku, ki nhos ta vive pa algen. Nhos ta vive pa algen pamodi anhos nhos ka ganha. Olanda ka ganha nau. Ki ganha kel omi ki bende nhos. Omi ta kunpra un garafa di uski mil skuru ta bende nhos pa 20 kontu. Nhos ka ta pensa na nhos kabesa pa nhos da burgonha. Nhos ka ten fidju pa nhos sinti burgonha. Nhos ka ta da nhos burgonha. Anhos nhos ta trabadja na Europa aves 10 anu pa ba fera na Kau Verdi pa nhos bai pa nhos ba pa nhos ba paga. So paga fladu paga so paga 50 kontu so pa sta la ta kunpra un garafa di uski 20 kontu. Omi ta kunpra 5 6 garafa. E ka nada a ver ku mi. Ma mosinhu nhos kria burgonha na rostu. Brinha sta la na ku mudjer, mudjer ta fla nhos ka tra mininu kumida. Pa nhos trabadja tudu kes anu na friasa pa nhos bai pa nhos bai juga bebida posta. Pamo nhos ka kunpra porku nhos ba mata nhos leba nho mai la fora pa kume. Pamo ka kunpra bu mai kasa. Pamodi bu ka pudi bu fidju dinheru na konta. Mosinha nho pamodi ki kauverdianu é ton buru si. Ami nka sabe si nhos si nho nhos mama na pé di pó o nhos ten algun nhos fazedu korda o praga ki nhos tene. Un omi ta trabadja dentu Merka, mosinha dentu Merka sima trabadja na Europa é kansadu bu ta oia un omi Omi ku fidju ku mudjer pamodi mu tinha dinheru nunka ka txiga. Anhos é burgonha propi. Ka ta ben na redi sosial ta fla ami N ganha Holanda. Na Holanda ki ganha. Kuzê ku ganha? Ki ganha? Nhos ta anho nhos perde pa nho pa tranka bida na kadera ki nhos pode duense nhos ba mata kabesa un bes pamo bebida ta duense algen. Bo ta intende? Ki ganha é kel omi la Kau Verdi kre fase nhos korda pa nho bai nhos ta trabadja dintu di Europa kansadu. Sima buru na friesa o ku ta atxa dja koronha dintu kosi ku ta pensa es tene duensa mufinu ta bai ta kanba praia ta paga un un entrada otu flau entrada ku vip ku tudu 300 kontu bu ta ba gasta un dinheru ki bo bu ka ta ganhal pa mes bu ta ba la fora bu ta odja se mai la fora Ratu dintu paredi ta briga sima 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 okranika. Bo ta intende? Mos nhos toma juis, mos nhos sabi ti undi ki nhos sabi kabu modi ki no nu ta sufri dintu di Europa ku rasismu, ku ku kansadu, ku keli ku kela. Ta ba Kau Verdi ta ba juga, ta ta bai pa bai kal ki ganha na bebida. Nhos juga karta nton, nhos juga bola nton. Ka ta nhos kumpra karni nhos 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 juga kel ki ta kume mas. Mon Kau Verdi anhos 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 é un anhos é un tristi propi. Ami N ka sabe si é si é dipôs ki bira i Mamadu dja toma Kabu Verdi ki kel-la dja kontise ku nhos. Pamodi nhos é un tristi. Pamodi sta un kuartu ki N sabe ki ten mininu la, mosinhu. Bu ta kunpra sapatu bu ta da bu fidju. Bu ta kunpra arroz bu ta poi na kasa bu ta da bu fidju. Mosinhu mi N ka sabe kuse ki ta kontise ku kabuverdianu. Kabuverdianu é koba na redi sosial pa bo ki é más brabu, é é briga ku algen na redi sosial pa bo ki é más brabu, é kada mininu ku bina é bo ki é más brabu. E faita família ruspetu kela ki mas brabu ago gosi ka kela não gosi go e ba juga anho nhos tene doença mufinu na cabeça ou kusa ki nhos tene mosinho é triste nhos ka ta pensa na nhos mudjer ki nhos tene dentu kasa bu ka ta pensa na bu fidju ki bu tene kusa ki nhos ta pensa na nhos cabeça homis. Rapaz di Merka ku rapaz di Holanda, kuse ki nhos ten na nhos kabesa? Nhos ki ki korda ki nhos fasedu? N sta ma modi bu ten dinheru mosinhu? Nen Cristiano Ronaldo ka ta fase kila ki ten dinheru pa trukan kula del. Otu nen karu ka tene, ta ta panha taxi ta bai pa bai ta bai ta ba gasta dinheru di un karu kuazi pa fladu ma rapaz di Holanda ki ma nho anho nho ka anho nho ten duensa mufinu na kabesa rapaz di Holanda ku rapaz N ta fla ami verdadi N ta fla anhos ku mudjer dentu kasa nhos dinheru di dintu ki nhos ta paga renda Nhos ta bai nhos ta juga bebida u podi ami nta kre pe poi nhos de mídia na bebida pa nhos pa nhos da furu dintu praia ma tambe rapaz di merka tambe ke bazofaria ki nhos ten na ratxa kaira la nhos ta tra tudu kusta dinheru ami nte dinheru ka ta preokupa ku vida ku saúdi ta preokupa ku dinheru ke dinheru ke bo ki ta buska omi ta trabadja 10 anu pa ba kau verdi Ta bai ta gasta-i un dia. Anhos é burgonha Kabu Verdi, mosinhus. Anhos ku fidju pa nhos da kumida nhos ka ta da. Anhos ku mudjer dentu kasa nhos ka ta da. Anhos ku mai ku fidju nhos ka ta da. Anhos ku irmon ku familia ku subrinhus so pobri nhos ka ta da. Pa nhos ta pa abriu ta toma nhos na ratxa el kadera na na ratxa el kadera pa nho bai pa nho bai pa nho ba juga pa ba juga ke ki é brabu ke ki ganha. Ami N ka sabe kuzê ki kauverdianu ta pensa. Kauverdianu tanbê, anos é un rasa más más poka burgonha ki ten na mundu. Alén ki nos é fofokeru, linguaradu, matador, violador i kobador, gosi é jugador di bebida. Ami N ta kre pa un di nho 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 dismaiaba la, nhos ta para di tolisa. Kaba so algen grandi di família. Ta dexa mudjer la na kasa pamodi si nhos ten mudjer la mudjer ka ta dexa nho fase anho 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 ta ka ta nho burgonha kel li é pa puru na trijornal di purtuges propi pa nhos kria burgonha na rostu. Argen ta trabadja 2 anu, ta trabadja 2 mes di trabadju ta rabenta tudu na kusa di bebida. Ki duensa ki nhos tene kriatura? Ki duensa ki 2022 ben ku el ki inda si é 2020 N ta fla nau é duensa di koronavirus. Ma nau koronavirus dja pasa. Ami rapaz di Merka ku rapaz di Holanda N ka sa kuse ki sta na se kabesa. Mi N ka sabi si nhos fasedu korda o nhos ten prublema na kabesa. Mozinhu paxénxa da mozinhu sabi modi ki algen ta labanta. Mozinhu nhos ofri mo ki sta li nsin pa bu labanta ku mo dintu trus. Pua trabadja ki avis bu ta kasa di manha pua tra fan pua traze kadiabu dintu kodjon pa bu mixa dedu ta kalsina pa nho bai pa nho bai pa nho ka jua karni pa nho ka ta jua ka di nhos ki ta fasi kasa mas grandi pa nhos ka ta jua ka di nhos ki tra ki ta da mininu karu pa nho ka ta jua ka di nhos ki ta da mudjer surpresa la Dubai o la pa pa mal di kaieta. Nhos problema é kuzê? Rapaz di Holanda ki rapaz di Holanda ka manda nau. Rapaz di Holanda di ses é ses poka burgonha ki es ganha. Ki ganha é don di festa ki ganha. Don di festa kunpra un garafa di whisky. Fladu kunpra baril di whisky di Europa ba koi. Na 3 eru kada garafa ta bende nhos 30 kontu 40 kontu. Nho koma nho nho koma nho nho mesti ba peta perifuzu. Dja N obi fla ma zangadu pidi ngarsu dintu Merka ki sta ma Holanda N ka pensa nau. Ma N bai é kes paranoia di droga ki ta puru dintu di Holanda pa bu pudi uza e da lei. Ma N bai é kela ki nhos ten ki nhos ba koi na kabesa ki pui nhos mimora far fraku. Nhos ki da burgonha rapas. Ka nhos ta txera ben no. Mi verdadi N ta fla si nhos ka fika sabi nhos ben sotan li. Ti mori si un omi é kapas di ba juga bebida ka ki ganha é kapas di ba mata un algen. Pamodi kabesa prontu ka ten. Pamodi tudu kel algen ki staba la tene mininu pa da kumida. Ten renda pa paga. Ami N ta kre go. Pa nhos mudjer da konta kusa ki nhos fase, nhos bakandesa, ma nba nhos tenha imida na kabesa. Ma nba nhos fasedu korda, mininus. Mosinhus, sima labanta sedu, sta kansadu, ki rapaz dentu di Luxemburgu sta tudu di malaria, ka ta trabadja pamodi fria toma konta kadera, ki otu mudjer sa ta txora pamodi seka diabu ka sa ta labanta pamodi so friu, pa makaku beju pa kaba so omi di netu. Ma nba nhos ka te kabesa prontu rapaz di Holanda ku rapaz di Merka. Rapaz di Merka N sai ma sta un munti panuleru ki N obi ta fladu livru ki da pamodi redi sosial ta konta tudu verdadi. Ami N ta fla N obi ta mo la di Merka fla ma rapaz di Merka sa ta da kadera kel ami ka nada ku mi. Rapaz di Merka di kel amigu ki N tene e mintirozu ku dinheru ki es ta mostra ki es e riku. Ma ami tanbe mi e riku. Ami e riku di dinheru ki N ta manda nha fidju. Ami e riku. Pa manda kiminta dinheru. Mi riku pa manda baril pa kiminta ku nha fidjus. Ami riku di ka juga dinheru, juga bebida. Ma nba nhos sa ta fuma ka tradu konta. Djoli rapaz di Holanda, ma nhos un kusa. Nhos é ton fixi, N gosta di nhos txeu, N ten so amigu brabu la, mas anhos é anhos é no burgonha. Anhos ma inda si inda si garafa mi kantu sen eskudu. 15 kontu, kunpra garafa 15 kontu mosi. Kel 15 kontu bu ta daba bu mai ta tomaba kafe. Kel 15 kontu bu ta pô na mô di bu fidju ki bu pari. Kel 15 kontu bu ta daba bu mudjer pa paga dispesa. Kes 15 kontu bu ta djudaba un monti algen ki ta meste la Kau Verdi. Anho kel 15 kontu nho sabe kenha ki nho leba? Ma nba ken mos donde ke festa é Mamadu Ma nba ken mos é kontratadu ku Mamadu Ka nhos abri odju nhos toma juiz komu un algen nau Un monti makaku beju fladu bai pa ba fasi pa konpu kasa Ami nta kre pa mudjer larga nhos la pa infernu Bai pa konpu kasa Ka konpu kasa nau Ku ba sofre pa paga 30 kontu pa sta sakedu Mosinhu kunpra bu bu kabra bu porku bu al la fora pa tudu algen na praia ten familia na fora Bu al la praia bu la fora bu mata bu da familia ta kume. Bu pui genti grandi ta bu pui genti grandi ta limpa bandoa porku ku kabra ti ki kosta fika ku dor na kosta. Ma nau, nhos ta leba makaku bedju na praia ta kume. Ma N ba nhos ma N ba perefuzu di nhos dja kai. Ta ba fi omi ta trabadja ta trabadja otu des anu ka ta ba Kau Verdi ta bai ta ba gasta ki dinheru ki djunta des anu. Kuse ke ta pasa ku kauverdianu mosi? So kel di kauverdianu ta ah nos é brabu nos é donu. Nos é brabu nau, ke mos ke é brabu é ke mos ki kunpra i kume nho dinheru. Fladu un omi gasta 350 kontu na kel noti ka kume ningen. Ka kume ningen. Omi ta larga mudjer riba kama ta bai ta gasta 300 kontu dinheru ku ka ta ganha pa mes. Bu ka da bu mai ku bu fidju, bu ka kunpra sapatu pa bu kusa, bu ka pu minhu na tanbor, sima txuba i rua ka txobe li. So bazofaria ku poka burgonha ki. No, di sel di é ka bazofaria no, di sel dja bira poka burgonha. Poka burgonha. Ami N ta kre pa dinheru di renda ki nho bai gasta pa nho pudu la kavi detadu pa nho toma juiz na kabesa. Ami N ta obi tudu rapaz ki staba la tudu ten mudjer, ten mudjer ku fidju. Ma tanbe fladu ultimus tempu li sin Kabu Verdi, omi kabuverdianu ta trabadja so pa da rapariga ka ta sabi nen di fidju, nen mudjer ki ta da mininu kumida. Pa nhos é nhos é nha burgonha. Mosinha, ami N pode sta padrinhu sin, ma gasta dinheru sima N atoia rapasi. Ma N bai, ma N bai nhos ta fuma sukundidu, mosinha. N obi ta fla ma na na Holanda i i u pode fuma trankilu, purki N bai Holanda dja N oja tudu algen ta fuma, fuma i sima bebe un kopu sumu. Ma N ba nhos mimória dja ka dja ka ma perefuza dja ka disperta, si disperta N ta perta nhos. Rapaz di Merka N sabe ma es é so mintirozu ku lingua radu, ku konta mintira, ku mostra dinheru. Ma pari es ka ta pari. Ninhun bu ka ta oja ku mudjer. Mudjer ki tene so un mos ki ten bifana la, kila ki ten mudjer. Kel otu ninhun ka ten. Kel otu si ten mudjer, mudjer é ka ki ta kume. Ami verdadi N ta fla mosi, N ka tene medu pamodi N sa ta fla pamodi nhos ki ta flanu. Ami N ka sabe da parti di Merka. Ma gosi livru dja da ki es sa ta ben, ki es sa ta pui na redi sosial go. Koitadinhu. Tudu ku mai ku kasa ki meste da boka. Tudu ku mai ku ku di fora ku ku faita di agu na tanki. Tudu ku mai. Ke kusa di kafé dja kaba. Kel dinheru ki nhos ta faze, nhos ta ben, nhos ta mandaba 4, 5 baril pa Kau Verdi. Ami N obi fladu un omi gasta 700 kontu. Kabuverdianu sta un monti tagi dodu ki meste pui na kadeia. Kel-li un, kel-li ka prontu. Algen ta trabadja vida interu ta gasta na un dia, mosinhu. Mosinhu, kel-li so kabuverdianu ki nta oja na kes paranoia li. Ami N ka sabe kuse ki ta kontise ku kabuverdianu. Mi N ka sabe kuse ki ta kontise ku kabuverdianu. Pabia kabuverdianu kel ki é buru, é buru pa trunku la del. Kel ki, no, mosinhu, kel-li dja pasa limiti. Mosinhu, mosinhu, N sa ma bu ten fidjadu, N sa ma bu ten tiu, N sa ma bu ten tia, N sa ma bu ten irmon, N sa ma bu ten irma, N sa ma bu ten mai, N sa ma bu ten pai, bu ten bu fidju inda. Má kel-la nhos ka ta odja. Poka burgonha ki nhos ten, inda ka nhos ten na redi sosial, nhos ta fla nos di é brabu. Ki brabu é ki mos ki nhos da dinheru? Mos ta kunpra garafa di uski 600 skuru, ta bai ta bende nhos 15, 20 kontu. Nhos koma nhos é tolobasku propi. Konpitison di bebida. Nhos konpitison di manda karu Kau Verdi, konpitison di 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 ba fera ku bu mudjer, konpitison di kunpra karni pa pui na kasa, konpitison di fasi kasa, konpitison di kuida di bu mai ku bu fidju, konpitison di da bu fidju pa sta pa zof, pa da bu fidju karu. Nau, konpitison di bebida ku ta bebe bu podi ba mata kabesa un bes. Nhos kuma nhos kauverdianu ma nhos sta sima. Nau, kel-la é ka bu nau, kel-la é kel-la é zangadu. So pu Cabo Verde na burgonha. Ami nka pensa ma Holanda tinha tantu tolobasku si. Kua kompitison? Num di kes omi ka ba ku ses mudjer. Pamodi un mundu di kes omi la mudjer ki ta manda, porque si mudjer da konta ki kasta di omi ke teni ki ta tra pon di si mininu ta ba pun na bebida, ami N fla nho ma livru ta da tempu antigu na bida. Mi sempri Dios fla ma ta txiga tempu ki omi ta tra kumida di si fidju ta pu na bebida pa mixa na txon. Não, dixa nos tera em pamodi pamodi rapaz di nos tera di nos tera tem kabesa prontu dimas ki ta sai di Europa na di Europa tra dinheru di renda dinheru di mininu ta bai ta ba ta ba komputa di bebe bu ka sta ma bu ta bebe bu ta mata bu ta mata kabesa na karu nhu ka sta na bebe bu ta pude midi bu ta da kadera nhos ka ta na bebe venhu bu ta bu ta papia kusa ku ta dadu na rostu nhos toma juiz di algen mosi kasu algen grandi go. Abo kela ya txiga pa polícia txiga la pa txiga pa baza nho di po pa pui nhos toma juiz na kabesa sima trabadja na Europa é kansadu sima trabadja na Europa é piladu sima trabadja na Europa é komplikadu mosinhu nho mosinhu ta fala un kusa bu na vez di bu ta fasi kasa un 4 anu pa fasi un prédiu ma bu ta romba na un dia ami é di CV muita gente vê ki mi é di Cabo Verde Mi N ka ta bai Kau Verdi, mi N ka ta bai rapasi, bo Kau Verdi ka ten nada a ver ku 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 rapasi buru, tolobasku, sen menti na kabesa. Abo bo tanbe bo ka ta intendi konbersa. Mi N ka ta papia di Kau Verdi, mi N ka ta papia di kes rapasi tolobasku ki bai di Europa, ki bai ka ka bai sabi di si ka bai sabi di si fiju ki ta la peda kumida, ka bai sabi di si kasa pe fasi, ka sabi di si mudjer pe pe sabi del, ba sabi di juga. Si ka komu abo tanbe abo ten muita algen tanbe ki ka ten ideia nau. Ten ideia tanbe abo si bo é un di kes ki bai pa omi nu ta tra como si mori na Europa interu di na Europa pais pa i ta fla Holanda bu ta resebe pelo menu. Mil i tal, mil i tal eru pa 2000 eru. Rapaz e gasta 300, 400 kontu na un dia. Pa fladu ma bo é brabu. Undi ki na sta brabu mosinhu? Mosinhu nhos ka ta pensa na nhos mai? Abo si na kaza bu gosta ki fladu mai, familia ia more. É pa nha pa nha pape sta gen dinheru. Mundu é pa vive. Pamodi nho ka ta vive pa nho da nho fidju kumida? Pamodi nho ka ta vive pa nho sabe di ki nho mai ki pari nhos? Pamodi nho ka ta vive pa nho sabe di mudjer dentu kasa? Mosinhu sta algen li ki staba na kes. Nho obi na komentariu nho toma sta algen li ki staba la pa vive. Bu ta trabadja un dia, un mes di trabadju pa gasta un dia ki mininu. Pur isu ku ta oja munti mudjeris ta manda-m pa N fase vídiu di mininu ki ta tra kumida. Si familia more é pa bu presta dinheru ze. Mosinhu, pa N fla pa N vive. Mosinhu, tudu ki dimas ta faze pa N vive é pa N ba Kau Verdi pa N ba konpiti na kume, na na bebe bebida, alkol. Ku ta bebe bu pode ba munta karu o mata kabesa. Du munti omi dja bebe dja mata algen. Munti omi dja bebe dja dja algen pankada. Munti omi dja bebe dja panha asidenti. Mosinhu, nos, nhos ki da burgonha. Txeu algen, txeu komentariu, mi nhos ka nhos da nhos ideia, pamodi nhos ideia, nhos perifuzu dja ka sta soitu. Nhos nhos kontrola nhos kontrola komentariu. Pamodi, mosinhu, ami N ta trabadja sima N ta resebe nha 3 mil eru tudu mes. N ba Kau Verdi, N ka N ba praia, N bai N ba N ba N ba N ba konpiti ku rapazis di di Fransa, ku rapazis di Purtugal, N txega kasa sen nutrison. Ki mi N ta da konta. E ka pe pega-m pe manta-m sen ku rostu. Mosinhu, nhos kria burgonha na rostu, mosinhu. Nhos da nhos kabesa valor. Nhos ruspeta nhos trabadju. Nau, suja pa ben Pamo nho ka ta nho ka ta suja, bu ta suja na bu fidju ku bu mai ku bu familia. Por isu ki sta munti algen kabesa ka prontu. Djo ten munti dona tudu bedju. Nhos ka ta kunpra ramedi pa nhos da. Dona tudu otu ta mesti pu kumida riba, nhos ka ta da. Pa nho pa nho ka konpiti fasi kasa, pa nho ka konpiti i ranja membra pelo menu midjor pa inda bu ta atxa opital ka fla rapaz ki staba la ninhun ka kumi ningen. Ami nta kre pa tagi pega nhos pa da nhos robu na kadera pa pui nhos dju na kabesa otu la ka mudjer la na kasa pa un munti ba munti mudjer ka dexa fera so no ami verdadi nta fla un munti mudjer ka dexa ka vede so ba fera la ka mudjer la na kasa paki mudjer di ka vede so no senta aki oi ba ku es fera si kre omi toma txada pa ponta larga la na kasa Bai ba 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 gasta tudu kel dinheru. Mudjer ki ta tuma ta gasta dinheru di 2 mes di renda, 3 mes di renda ta gasta un dia pa da boi brabu. Otu ta ten aves 10 anu ka ba si tera. Ta bai ta gasta dinheru tudu ka ta fika grosu na besta. Ami nga ta fala verdadi mo sinhor, algen ki ka fika ki ta papia mariadu na komentariu e e un di kes tipu tolobasku. I fladu ma ten omi ki bai e ku si fidju. Fala si rapasinhu ben si kaminhu larga-i la. Pamodi pensa ma si pai ka prontu. Dja nhos oia ma mi N fladu, Omi ki sta bai ku si pai, rapasinhu ba ku rapasinhu tinha 23 anu, ba ku si pai. Kantu i oia pai ta gasta dinheru, fla rapasinhu sai ben si kaminhu. Nhos toma burgonha na nhos rostu. Nhos tanbe é di kes tolisa ki nhos sta na el la tanbe. Nhos para di konta mi tanbe nhos é riku. Riku di ratxa-l ku. Nhos é ka riku di kabésa, nen ka riku di kobu, nhos é riku di dinheru. Nhos dexa konta mintira tanbe. Tanbe nho fladu, nho dadu baramesa dentu Kau Verdi. Ma rapazis tanbe ki da baramesa pensa ma es ganha. Baramesa ke da ma es ta kumida di ses fidju ke ba da. Modi bu tene bu ta fla ma bu ta vive? Nau, mosinhu. Mosinhu, ko vive ku kusa ki bu ta, ku kusa ku ta sakrifisa pa bu tene. Pamodi bu ka ta, ke dinheru ku ta faseba, bu ta daba bus fidju, bu pui fidju na konta. Monti di nhos ki fasi, tene fidju, ke dinheru ki bu gasta, otu 700 kontu fladu ki gasta. Ami ti na ka ntende ke dinheru, kela é mintira. Bu ta, bu ta binha ku bu fidju ki sta na Kau Verdi. Anhos é ka prontu, mosinhu. Ala nho ku mai tudu bedju la. Nho pui dinheru na konta, ke 200 kontu pui na konta di bu mai, ki si da kazu gosi, nin sin ki mai mori, o familia mori, ten dinheru pa intera. Nhos ka ta pensa kela? Kel dinheru nhos ta poi na konta ki si nho ben, ki nho ben ki nho da konta, gosi ma nho mudjer ta pui nhos kornu, bu ten dinheru di paga renda pa fika na otu kasa. Si da kazu gosi nin sin ki mudjer pui na rua, bu ten di kor di paga renda. Si da un kazu gosi nin sin ki da un kasa ku familia, bu ten dinheru. Dja nho é makaku beju. Ten kantu rapaz ki sta la ki ki mai di fia mandan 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 i ami nteni tudu. Ki kiri kanta konta kusa ke ta pasa. Kantu mudjeris Ten dor di Holanda, ten tren na Merka. Na Merka fla, pur isu N ka ta da opital, N ta da, ta, nhos ta tradu kok. Kikiri, oia mentalidadi di kauverdianu. Kauverdianu trabadja 10 anu dintu di Holanda ku Merka pa e ba Kau Verdi. Es ka ba fasi kasa, es ka da se mai dinheru, es ka da ses fidju dinheru, es ka sabi di ses familia, es ka kunpra kasa nau. Es ba gasta 600 ku 300, 400 kontu la praia pa fladu ma e kai ki ma brabu. Undi ki brabu sta la. Undi ki omi, undi ki ki vivi sta la. Vivi, vi, ai mozinhu, nhos atxa ma vivi na garafa di whisky é vida? Pa nhos ka pusta kai kada omi na si zona pa kunpra baka pa mata pa pui na redi sosial sima N fasi. Kila nhos ka ta fasi. Nhos pensa ma bazofaria ma vivi di un ser umanu, ma é vivi ku bebida, po ten munti bebida, ma é kila ku ta vivi? Nau mosinhu. Vivi sabi É pa bu ta kuida di bu fidjus. Vive sábi é pa bu ta sabe di bu mai ki pariu. Vive sábi é pa bu ta kuida di kel ku pari. Vive sábi é pa bu ta pega bu família na mô. Dinheru ki un monti ómi ba gasta, nhos sabe kuzê? Ta da pa nhos paga kontrolu pa nhos ben ku nhos irmon la Kau Verdi. É kel-la, é kel-la própi, Zé. Pamodi mora Zé bo su da konta ma N ba kau, N ba gasta kel dinheru sima ki mi N ta ku ami li na kilianu kansadu, parse bu ta mata matan. Ke ami si N fasi kila N ta fla Djo pa matan? N ka ten kabesa. Si N fasi kila fla N ka ten kabesa prontu. Mi mesmu tanbe mi si N ba kau verde nha fiju na nha ka el ka ta dexa-m fasi kila pa nha rapasinhu ka ta dexa-m fasi kila pa. Nos nu ten kusa ki nos ka nu ka nu ka nu ka nu fasi kusa pa nu fladu brabu. Pa nu fladu brabu. Di kusa ki é más tristi pa bo, pamodi kusa más tristi ki ten na nos na Europa é ke labanta sedu pra manhan pa otu pa na altura branku la trabadju menu ka ta da valor kel dinheru ta da pa bu ku bu fidju kel dinheru ta poi na konta di bu mai sima di ki jetu pui ki sera un kazu bu ta tene. Abo abo ka ta komenta mas nhos prublema. Anho, ami N ta da, mi N ta, mi N ta, mi N ta fuma, N ta faz tudu kusa, ma N ta ba fera, N ta pega nha mai na mo, N ta brasa nha fidjus. Anhos go, kusa ki nhos ta fasi go? Nhos ka ta da, nhos ka ta fera. Nhos fera ki nhos ta bai, pa nho bai, pa nho bai, pa nho bai da fidju di algen kumida. É por, é por isu ki N ka tra pamo, N ka tra nha fidju inda. Pamodi tudu kusa é meresimentu di Deus. Aki tudu algen ta ten ta meresimentu di Deus. Ami tanbe, mi nha pai ka marka ku mi nau, ma N ka mata kabesa nau. Ma mi tanbe N ka ba, N ka ba, N ka bai, N ka bai, N ka ba, N ka ba, N ka ba troka nha fidju ku bebida. Nha fidju ta sta ma bazofu ki nhos tudu. Nha fidju tudu ten si vida trankilu. Nhos dexa nha fidju ketu. Dexa nha fidju ka ten nada a ver, ka ten nada a ver ku nhos porkaria. Nhos ta, nhos ta bai, nhos ta bai, nhos ta ba Kau Verdi, nhos ta gasta dinheru na toba. Gosi N ta kre pa mudjer pui nhos la pa rua. Nhos ten, nhos é un data di lixu ki sta li. Nhos é un data di lixu. Nhos, ami si ka nhos koba-m di fuma, di ka fuma, ma omi ki ta fuma ka ta, ka ta abrasa si mai sima N abrasa la. Omi ki ta fuma, ki ta bebe, ka ta abrasa ki mi N ta sima abrasa la, nau. Nho, pamodi ka fasi sima N fasi, nho pui ki mi N ta, nho pui nho mai konta dinheru ti ki da dor na bariga. Kela nhos ka ta fasi. Kela nhos ka ta fasi, nau. Kusa nhos ta fasi pa nho ben koba algen. Omi ki ta fuma ka ta koba di pamodi si dinheru ta pui tudu na fuma. É pur isu ki nhos é un tristi. Nhos ta mori tristi. Sima, sima ki nhos ta txadu baxu pedra. Bo ta intende? Sima ki nhos ta txadu baxu pedra. Nhos, nhos é ka ningen. Anhos é, anhos é un, nhos é un algen mentalidadi fraku, un algen ki meste ba, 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 ba médiku, ba psiklójiku, pamodi nhos ka ten kabesa prontu. Pamodi é ki nhos fladu verdadi. Un munta ki ben mudjer ta pula pa rua. Sta, sta ke mos ki komenta la nila, staba na festa tanbe. Fladu e gasta 250 kontu. Omi ta sta di, ta, ta. Ta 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 di malaria ta resebe 1300 eru ta gasta kel dinheru la mi nta kre pa mudjer kore koba di kasa es ta vive so di iluzon mi nba kau verdi n abrasa nha mai n abrasa nha fidjus n abrasa nha familia nu kume nu bebe nu rabenta ken ki omi di verdadi ta fla no Nelson ki pilon di omi kel ki é lixu ki ta pinta so papel di ratxa kadera ta ta fika ku siumis ami N ta bisti sima N ta bisti ben N ta sta dretu mi N ba Kau Verdi N pui mi N ta xintadu riba rua N pui konta dinheru so nota sen ma nhos Oji oji N ta N ta N ta da nhos so bon kusa Mosinhu kes algen ki sta ta oja ta koba-m kel algen ki sta oja ta koba-m é so kel algen ki staba na kel festa Pamodi mosinhu si bo bu sta Bu afera la Kabu Verdi Bu abrasa bu familia Bu ta sai bu ta larga mudjer na kasa Bu ta kore bu ta ba praia Pa ganha bu gasta 300 kontu pa fla ma kada ken ta sabe di si dinheru Mosinhu mi ta da nhos konsedju Pamodi nhos ten fidju nhos ten mai di fidja Ta manda mensaji sama ta fase video Ta fla si yo nha maridu ba kau Ten un di Holanda ki fla nha maridu Un sta li propi Dja N blokia. Nha maridu ba Kau Verdi ba juga ke jogu di merda, ami ku mininu ka ta da mininu kumida. Ka ta nhos burgonha, pamodi nhos nha nhos sabi ben fetu ma N ta fladu. Pur isu, tanbe dja N blokia nhos. Dja N dja N blokia nhos. I nin ka ben kansa-m kabesa. Si kre nho ba briga ku nho mudjer, nho mudjer ki manda mensaji, mi ka nada ku mi. I kel algen ki sa ta oja ta koba-m li so fedi, e kes algen ki gasta dinheru la, e sta tudu frustradu pamodi si bo bu ka ta fasi kel la, bu ta ruspeta bu fidju. Mosinhu, 100 kontu, 200 kontu, mes di trabadju e txeu, mosinhu. Djo, mosinhu, 200 kontu, bu ta pu beton. kasa beton. 200 kontu ta tra karu ta manda Kau Verdi. 200 kontu ta intera un família si mori. Ki morti é sertu. Es ka ta kontenti, ma N ta da nhos ti nhos koka. Nhos sta pa nhos kabuverdianu, nhos nhos ka ten juiz na kabesa, nhos ka ten ruspetu pa fidju ki nhos pari, nhos ta troka nhos fidju ku bebida. N ta da nhos ti nhos koka, si nhos koba-m ti nhos koka. Nhos ta koba-m N ta blokia nhos. Nhos ta koba-m N ta blokia nhos. Nhos ka ta nho burgonha nhos ku mai la fora, ku kasa, ku ratu, ta toma txada pa ponta, ta bai ta gasta dinheru la praia ka pa nho fla-m, pa nho fla, nho, sima nhos ta, mozinhu, nho ba ta. N ka intende bu, bu komentáriu. Mozinhu, pa no un kusa, ami, N ta ba fera la Kau Verdi, pa N ba kume i bebe ku nha, nha família, nha fidju, N ta ruma tudu, nu ta kume, nu ta bebe, nu ta, N ta djuda. Pamodi nhos ka bai, nhos fase sima N fase, nhos mata porku, nhos, ô kabra, nhos ta da vizinhus ki nhos kriaba djuntu na pasadu, vizinhu ki nhos ta trokaba litru sal. Vizinhu ku ta toma un grandi kaldu galinha. Bu fidju ku ta runa tudu nhos ta kume nhos ta bebe. Ma nau, nhos ta bai la praia, nhos ta bai da, nhos ta nhos ta da algen ki kuantu mas ten dinheru, mas ten dinheru. Nhos ka ta da nhos burgonha? Ami nhos ta kuman di tudu ki nhos kre. Ami ami pinta papel ki N ta pinta na fera na Kau Verdi, nhos ka ta pinta. Pamodi nhos un munti, nhos nhos prublema bai fera na Kau Verdi, bai kore tras di kapiton. Ami nau, ami si N bai fera na Kau Verdi, é la dintu ku nha kiminta. Nhos koi riposta ki mi ta da nhos, da nhos? Nhos pui nho mai da nho ke riposta li. N fla ki mi ta sin kre ben Kau Verdi sen dinheru, ki mi ta fla ben si kre 500 kun ta dau. Pamodi? Ka ta nhos burgonha nhos ki ki men ki ki nhos ten mas di 30 anu na Europa li, ka ta nhos burgonha? Mosinhu, mai é mai, mosinhu. Mai é sagradu, mai ku Dios é mesmu kusa. Pamodi akorda ta porta fla, ô nha mai, ô nho Des. Ma kela nhos ka ta fla, nhos ka lenbra di nho nho mai ku nho Des. Nho lenbra di algen la praia pa nho bai pa nho ba kunpra garafa di bebida 30 kontu. Ka kaba ami N ta kre pa mudjer pui nho la pa rua. N sta li vila, N sta li vila. Su kre ben, ben toma un grogu li. Ki ta konta é bo. Pa nho sima li, pa nho sabe di nhos fidjus. Ami N txiga, N pui nha fidju tudu bazofu, tudu dretu. Ka da pa ben ku es Europa inda. Pamodi ben ku fidju Europa é ka sima bu ta pensa. Ka da inda, ma nha fidju, nhos pergunta mo ki ta bai. Tudu tres en tres mes, ta bai dos, tres baril pa es. Mi nha fidju ta sta más bazofu ki mi. Ka ta nho burgonha? Si kre sta la Kau Verdi. Si kre yo fla ma N ta fuma, ma N ta bebe. Ma N bai un poku kiminta ku dinheru. Dinheru ki yo para mi, N da la praia, N da kiminta. N fla, toma. Ka ten problema. Mosinhu, munti algen ka ta pensa na si mai ku si fidju, mosinhu. Munti algen ta pensa na dema aki da na kaza 50 ki kumesa kumesa ben ku dor. Ta lenbra, bu ta lenbra na pasadu ma fidju bu ka pega na mo. Ma fidju bu ka pega na mo. Bu ta lenbra? La bu ta odja verdaderu. Pamodi si ku atxa ma su ka pega bu fidju na mo gosi, ma tardi mo ta pega mo ta pega bu fidju na mo. Ma kin ta gasta 500 kontu. Klaru, kel rapaz ki sta li, tudu staba na kes festa. Lixu di merda. Nhos ta tra dinheru di boka di nhos mudjer ku nhos fidju, ku nhos mai, nhos ta ba da algen la praia. Nhu koma nhos é buru propi. Ma mai é sagradu, mai é manta. Munti omi ka ta ruspeta si mai mas. Pa pa fla pa fla ma ta divirti. Divirti pamodi ku apanha un mai sima N fasi mi ku kiminta. N txiga bê panha Santana, N ka panha Santana nau. Sedu N bisti kiminta, pesa i kabesa ku kaisinha ku tudu. N pega di meu na mon, N pega nha beia na mon, nu kamba nha Santana. Pamodi nhu ka ta fasi si? Pamodi bu ka pega un mudjer nhu ba festa la nsima? Mudjer ka ta dexa nhu bai, ka ta dexa nhu pra. Pamodi ka ten omi ki ten mudjer, so si ke mudjer tolobaska, ke mudjer ki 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 ta nhu sta kusa ki yo kre. Pa dexa nhos gasta 300, 400 kontu pa nhu fla ma nhos é brabu. Otu ku fatura fladu dentu kasa dja subi fatura ku ta pensa bu loku ki ata fasi kasa. Bo nhos ta infrenta ba na bazofra pa fladu ma bo é brabu. Mosinhu nhu ka dexa ningen flau brabu na boka pa flau brabu di kel kusa ki ta matau pamodi bida ta mata. N konhe muntu algen ki fladu otu ta otu ya ta ta fladu piskosu otu ka tene pulmon otu ka tene nada. Nau. Nhos kustuma oia obi fladu pitada ku karni ku da mininu kumida duense algen algun bes? Nau. Algun bes bu kustuma da bu mai dinheru, da bu fidju dinheru, kuida di bu fidju ki ki ku fladu tolobasku? Nau. Un di kes mudjer omi ki sta li na komentariu, ses mudjer manda mesajen ma ba feria ka da mininu ku ka da mininu nun tiston. Ka ta nhos burgonha, nhos é un data di lixu ki sta na mundu. Nhos é un data di poka burgonha ki sta na mundu, mos. Nhos kria burgonha. Nhos kontrola, nhos si nhos perefuzu é di peta, nhos ben ta di peta nhos el. Pora, nhos kria burgonha na nhos rostu, mos. Nhos toma juis. Kaba es me ki ta ben, ki ta ben fla, ah, bo ta bebe, bu ta. Ami N ta bebe la na kasa. Ami nho N ta bebe la, mi N ta bebe, mi N ta da ki mi N ta dinheru ta konta. Ami nhos ta bebe, nhos ta da makaku bebe la praia ta konta dinheru. Makaku bebe ta da sima dinheru, pamodi nho dinheru nho ka nho familia nho ka gosta del. Nhos ten un data di lixu, un data di poka burgonha, ka nho me. Pur isu ki fladu kauverdianu, Satanás na infernu ka ten, Satanás é kabuverdianu. Bu ta odja omi ku fidju la Kau Verdi, ami N ten un monti mensaji skritu i kaba so papia txeu N ta pui go. N ta pui pa pa nhos obi ma nha mudjer ki manda mensaji. Ai ben Kabu Verdi tene fidju di 8, 9 anu li, ma tinde ku esi fidju, ma e sta la praia ta gasta dinheru atoa. Nho pensa ma e atoa ki ka ten papel nsin? Nho xatia. Nho ben dixa-m nho nho ben da soku na boka. Nho tra soku na boka N ta fla si me. Ku boka turmentadu N ta fla si me. N ta mori N ta fla si me, N ta ben infinadu. Ma ku verdadi N ta infinadu. Nhos kila juiz na na rostu mo. Nhos nhos toma mos nho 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 da nho da pelo menu kel sa labanta sedu ku ta labanta dintu ke jelu ku ta trabadju. Ma tanbe ten un monti tanbe es ki ta vive na tera ki ta ki ta droga mo kabalu es ta dan kulpa mi. Nho pidi ki nho ta nho ta nho ta fuma sima mi nta fuma. E kila ki bon. Ma nta fuma ma nta nta tra di nta tra di kimi nta parti, nta tra di nha fiju a parti, nta tra di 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 kumi karni a parti, nta tra di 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 nhas irmons. Ami tudu nhas irmon na Kau Verdi nha manda baril. Tudu nha fiju ki nta na Kau Verdi nha manda baril. Ki mi nta ka meste fla, nta manda pa kume. Tudu algen, rapasi di nha zona, tudu dja ten un kusa di meu. Tudu, tudu nta djuda. Pamodi ki Deus ta abensuan? Pamodi ki senpri tudu ta da sertu na nha vida? Pamodi mi nta, ami nta djuda prosimu. E dja ten muntu algen ki ya ba da kara ki mi dja njuda. Dja njuda ku nha, ku nha boka. N ba Kabu Verdi, N bai N pasa sabi dintu ku nha mai. N mata más di 12 porku, N ta manda N ta rapati algen. Ma nhos ke ke dinheru ki nhos ta kunpra un baka pa nhos rapati vizinhu ki otu ya ten más di anu, otu ku mai fladu ya ten más di 3 anu ka kume karni di baka. Ta bai na vez di da si mai baka pa kume, ta da makaku beju la praia baka pa kume. Fladu so pa entra baiu, fladu 30 kontu. 30 kontu pa kamba dintu un baiu. Kada garafa di whisky pa kunpra e 20 kontu, 20 kontu, 20 kontu. Fladu garafa di whisky, sima ta kunpra ta kaba 20 kontu, 20, 20, 20. Fladu, fladu un omi más di 10 garafa. Ka ta nhos burgonha ka pa nho ben koban? Ka pa nho ben koban? I nen ka ben ku Facebook di mudjer pa ben manda mensajen mi brinkadera. Pamo brinkadera? Se na brinkadera, pamo ka ta tumba nho, se brinkadera ku koban, pamo ka panha un mudjer ku trazen pa ben ku mi tanbe. E na brinkadera. Kila ku ka ta fasi. Pamodi ke 200 kontu ku gasta, pamo ka ta manda 200 kontu tanbe. E brinkadera tanbe. Ami N ta fla nhos, pa nhos ka konta, pa nhos kontra ku mi, pa nhos rabentan. Asi, asi ta sabi, ta sabi, alen ki nhos, nhos ka tra mi nhu kumida, nhos ka sabi di nhos kabesa, nhos, anhos é, anhos, anhos asasinu. Pamodi nhos ka ta kuida di nhos fidju ku nhos mai, ku nhos familia. Nhos ta manga ta konta mintira, mosinhu. É tristi bu taba Kabu Verdi, na vez bu ta bai, na vez du a pega bu mai na mon ku bu fidju na mon, bu ta bai. É tristi pa kel, pa kel makaku bedju. Parse mi un di kes staba li nsina na komentariu li. Ah, e si rapasinhu larga-i la. E ten fidju ku minina. E ten fidju ku minina la di ki minina ta mura la Palmareju. N ta fla verdadi, la Palmareju, rapasinhu larga-i la. Fla, fla mi ta ben pa kasa, ma ka ta xinti ben. Un omi ta gasta ki ka ta da fidju nun tiston pa pui na bolsu, ta gasta atoa pa fladu ma bo é brabu. Mi n ta kre pa pa nhos dismaiaba ku bebida, pa nhos dadu na poi dexa tolisa ki nhos sta nel. Ami ka nada ku mi, ma mi ku mi pa mosinhu ka ten nada kusa mas sabi ki ten na mundu. Undi ku bo é un mai bu tras. Bu mai ta preokupa ku bo. Bu ta labanta sedu, bu ta atxa galinha matadu, ta rafogadu na pe di kama pa bu kume. Poi so da petu pa panha forsa, pa ben pa trabadja. Bu ta bu, bu mai ta faze tudu kusa pa bo. Nau, nhos ta kanba praia pa e pa gasta 300, 400 kontu. Pa gasta, omi ta gasta 600 kontu, ka ta da mininu kume, ta gasta 600 kontu nun bes. Nho kel-li ka poka burgonha pa ka panha ben pape. Mozinho, tudo, tu, branco só na djoben ta papia, sta tudo contente, kre. Não, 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 se firme sim. Quer me sim. Bom, gente, nho fica fixe. Rapaz, que nho chate não. A missão ta fla verdade. Só ta fla verdade. Mim tinha filho lá Cabo Verde, se sabe, mamba praia. Mamba pa fim de ano. Mba gasta 600 conto. 2 mês de trabalho. Nha filho ta bloqueando. Não conto nho verdade. Nha filho ta bloqueando que mim ta ta corre com de casa. Não, ki mi ta ta matan se ku rosu propi ku rezan. Bon, kom verdadi pa fla, nhos fika dretu. Nhos fika dretu, nhos ten un bon dia, nhos toma juiz na kabesa.